Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩ watinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩtũkũsomea maũndũ me kĩvathũkany'o, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya Azimio One Kenya nĩyathelile tene ĩla Raila Odinga wakwatanie na Mũsumbĩ Ruto. Mũsumbĩ Ruto easya akamakĩwa wĩa wake 2027, Kindiki ayasya endeea kũkwata Ruto mbau etw'ĩka mũsumbĩ ĩvinda yĩmwe. Joyce Kamene Kasimbi ekũlya ma MCA ma Masakũ mathũkũme vate ngusanĩsyo, ũũ nĩw'o ũthũkũmi mwaĩlu. Na silikalĩ nene nĩyendeka kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA nĩ kenda matetheke. Vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwalũlũmĩilye ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio ĩla matũmĩie kũmantha ũsumbĩ na Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu nĩyakwie vyũ ĩtina wa ODM kwĩkĩa saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma na silikalĩ mwambĩĩonĩ wa mwei mũvĩtu. Kalonzo, ũla ĩ mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kya amemba kyamanĩ kĩla mwaka kya Umoja Summit Party, aiweta Wiper yĩendee kũmantha anyanya eũ na savalĩ ya kũmũvetanga Mũsumbĩ William Ruto kuma kĩvĩlanĩ 2027 ĩyĩũngamĩka ona vanini. Benjamin. Kalonzo avikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ ya Umoja Summit Party nĩwalũmĩlĩilye ĩtina wa ODM kũlika mũtwaanonĩ na UDA. Ũsu nĩw'o waĩ mũthya wa Azimio na Wiper yĩ ũleinĩ savalĩnĩ ĩmwe nene ĩna kĩeleelo kya kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. When our friends in ODM openly signed agreement with Kenya Kwanza outside Kenyatta Conference Centre, in my view, that marked the end of Azimio. So we have to be realistic. We have to be realistic because Wiper Democratic Movement cannot remain alone in Azimio. So this is a statement of fact. Kalonzo ewetwa na ĩtina wa kwĩthĩwa mwĩkĩanĩsyo wa ndeto wambĩĩie ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa Wiper, anyanya mayo na kyama kya ODM. We ndeĩsa ĩtĩkĩla kwĩkony'a kĩneenenĩ kĩĩ kya mbumano na ngimano ena mũtongoi wa ODM Raila Odinga. We live in this country. We have developed personal relationships and respect for each other. Nobody will ever hear me attacking Raila Amolo Odinga because that is not my DNA. That's not my DNA. Nobody will hear me attacking. So, because of the history, the long history, but we will respect each other's choices. Ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ndambũka ya President William Ruto kũndũ kĩvathũkany'o ĩla kyumwanĩ kĩĩ ĩvikie lembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Nĩyo ĩweta President nĩwemetwe nĩ kũlũmwa nĩ nthĩ ovisinĩ na kũthũkũma mwene nthĩ kwa kũendeea kwĩkony'a na ũteti wa tene ũte na vaita kwa mwene nthĩ. A whole president who is supposed to be sitting in State House and working takes state money from state coffers to go and bribe people everywhere. And they believe, for example, because I'm from the mountain, we've asked our people, go out, show respect, get maximum. Give even them the indication that they control the mountain, which they don't, I can tell you. And when we move out there, there will be no William Ruto and Kenya Kwanza in the mountain and in a lot of places in this country. Kalonzo nĩwaweta mũsukumo wa kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto wĩ kĩla kona, na mwakanĩ wa 2027 kĩuutani kĩkeethĩwa kĩnene kĩtaũngamĩka nĩ mũndũ o na wĩva. I'm told the Western region is boiling. In fact, Western region is boiling. Western oye! Are you boiling? For change, for redemption, for liberation. Kenya will never be led by thieves anymore. Haitawezekana. Are you ready? This is the moment. Grab the moment and act. Your voice, your power. Your voice, your power. If you keep quiet, then even that DNA slogan, you will not live it. So we're here to tell you, welcome on board. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake ya mũthenya wa katatũ kĩĩmanĩ nĩwathana kũendeea kũthũkũma ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ, ayasya kana Akenya nĩmo mamũkũnĩie kula mwakanĩ wa 2027 na makamũthimĩa ũthũkũmi wake kũsisya kana nĩwaĩlĩte ũkũnĩwa kula yĩngĩ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu wa ũsakũani. Kavindanĩ kau nake mũnini wake Kithure Kindiki easya kana aendeea kwĩtĩkĩlana na kĩla kĩndũ kya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ kenda asisye kana ĩvindanĩ yũkĩte nũtonya kũtw'ĩka mũsumbĩ o nake ta William Ruto, Uhuru Kenyatta, mũtũtia Moi Kibaki na Daniel Moi. Lina Mũsangi tũelesye. Ndambũkanĩ syake mũthenyanĩ wake wa wakatatũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta nĩ kĩanda kya mwene nthĩ kũmanya atongoi ala mamũthũkũmĩte. Omenda atongoi kũthũkũma ene nthĩ no kenda ene nthĩ aa makaamũa wetha makamatũnga ĩngĩ myanyanĩ ĩĩ ya ũtongoi ũsakũaninĩ twendete. Oweta we vake nũtatĩte ũndũ vatonyeka. Nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5. Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni gavana, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu, na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Nĩguo kana tiguo? Iko makosa hapo? Si nyinyi ndio walimu wa kusahihisha? Si mtajua nani hajafanya kazi? Si mtajua nani amefanya kazi? Ama namna gani, watu wa Nyandarua? Iko shida hapo? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Na mimi niko chonjo mbaya sana. Hii kazi mmenipatia nitainyorosha, mtashangaa. Atau nĩwetie kana uchumi wa nthĩ ĩĩ ta wĩ sawa kwa oyu, oweta kana nĩwambĩĩsye kũminũkĩlya mĩradi ĩla yakwamie na mũno ya malelũ no kenda kwaĩlya ũkui. Uchumi. Ndio uchumi ikisha kuwa sawa sawa, nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka 2, nimeweka uchumi sawa sawa, ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20%, sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri. Mũnini wa mũsumbĩ nake nũwetie we nĩwĩyumĩte kũmũtw'ĩka mũsumbĩ na kũmũkwata mbau, oweta kana wĩa wake ti kũmũvũa kĩũteti, ĩndĩ kũmũkwata mbau no kenda kwĩanĩsya manifesto ma serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Nyuma ya Mzee Kibaki na useme yes. 2007, Uhuru Kenyatta akakaa nyuma ya Kibaki na akasema, "Yes, sir." Kweli si kweli? Si Mungu alimbariki hapo? Si alimbariki? Na Kenya ikasonga mbele? Alafu sasa tuko na rais wetu William Ruto. Kwa miaka 10, kwa miaka 10, kwa miaka 10, Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ndongoi ii syatambũka kauntinĩ ya Nyandarua na ĩla ya Murang'a, vala kwĩ ũnĩ mekwĩkwatĩswa kũtambũka kauntinĩ ya Tharaka Nithi na ĩla ya Embu. Asanti sana. Asanti sana, mtukufu Rais. Nakushukuru sana. Asante, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi, ekai ndĩmwĩre, horerai, niĩ ndigambagĩrĩrwo. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi ya kauntinĩ ya Masaku, Joyce Kamena wa Kasimbi, nĩwenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũveta ngusanĩsyo na kũthũkũma na ũmwe ĩla meũthũngũlũla na kũkunĩkĩla maũndũ kĩvathũkany'o. Kasimbi asya kana kya vata nĩ kũthũkũma mwene nthĩ na wĩthĩanu, na ve vata wa amemba aa moona mavĩtyo ma spika makamũelesya kwa ũlũngalu etha nũvĩtĩtye vate kũete ngusanĩsyo kana kũvũthĩĩsya ũtongoi wa aka na kũkosana kwa nzĩa mbĩthĩanu. Kasimbi aneena kĩĩ kũũya Kathianĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũkomana na makundi ma amwaitũ kũmakwata mbau maũndũnĩ ma kĩũkwati. Boniface. Maũndũ Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ngusanĩsyo kana kaũ katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku ndwĩ na matunda o na amwe. Ve waĩlu vethĩwe na mwanya wa ũsyokeanĩa na kũneenanĩsya na kũlũnga mathĩna ala mokĩlĩte. Ngewa ya siasa ii teona siendee Masaku nthĩnĩ ya County Assembly. Nyie takwa ta nĩ mũndũ siũmbĩw'ĩthya mũno, nũndũ nĩnĩsĩ ĩla kaũ walika vandũ, ĩla kaũ walika mũsyĩ, kaũ ndwakaa, kaũ ũendeeaa na kũomboa. And I believe vethaa o ve o room ya andũ makekala nthĩ makasisya kyaũ kĩũtetya ngũkũ na makasisya ũndũ meũtũngĩanĩa ũndũ, kethwa no mũndũ ũtethĩtwe aithũkũma. Kasimbi aendee na ũthingĩla kana vai vata o na ũmwe ũtongoi wa aka ũkaendeea na ũvũthĩw'a, na we nĩũũngamĩte kũũtetea. Atetetea ala meũthũkũma na ũlũngalu, na ndanatetea ala mena mavĩtyo, na no nginya vethĩwe na wĩw'ano nthĩnĩ wa maũndũ aya onthe. Ndienda aka matambũlĩwe. As long as mũndũ mũka nũkũthũkũma wĩa ũla wake, nũndũ nakwa ndinasya ti support mũndũ mũka ũteũthũkũma. Kethwa nũkũthũkũma, na pengine kethwa ve vandũ watelesa, nalũngwe nĩ kenda tũendee mbee. Tũikaaĩsa ũvika vangĩ tone mũndũ mũka tĩ replace kana twĩkie ũtongoinĩ nĩndĩ. It takes time. Tũsisyei, tũsisyei. Lakini nyie natata ũsisya, ndinona kĩndũ kĩnene kĩtuma kaũ ũla ngwona ũendee Masaku ũendeea. Nyie kwakwa nĩ humble plea, onthe, both sides. Twĩkale nthĩ tũtũngĩanĩe mũtwe. Kethwa ve ũndũ speaker wĩkĩte, vai ũndũ speaker ũtaneenw'a. Ndinona kana nũtw'ĩkie kĩng'endilĩ kĩasi kĩu kya kana ndakanw'a. Nĩneena ũu nũndũ nĩ ndoketinĩ ya affirmative, na wĩa wakwa waĩ wa ũtetea mbaĩ ya mũndũ mũka. Mũndũ mũka nũndũ taendeea na ũ minus, tiendee na mapunĩ ya Kenya, na tiendee na mapunĩ ya nthĩ. Kĩla kĩendee mbungenĩ ya kaunti ya Masaku waithingĩlĩla kana kĩikonetye ngavana wa kaunti ya Masaku ateo na amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masaku aimathuthya kwĩkana na kaũ, waiweta kaũ ũtonya kũete ntheko na makũlyo maingĩ kwĩ kaunti ĩno ya Masaku na kũendeea na ũswa naĩ nĩ kaunti ila ingĩ. Na nyie nĩwie ngavana ethĩvetanga na maũndũ asu atw'ĩkĩka ndevo. Kwoou no ma MCA tũtonya kũĩa, ekanai na kaũ, kaũ ndwakaa, kaũ ĩkĩtomina. Nĩnaĩ kaunti ingĩ, nĩ kĩla ũmwe nĩĩw'a ndikũlw'a, ni nini inaendelea? Ĩyo nĩ mbunge, ni nini inaendelea Machakos? Kwani Machakos mumesha, tĩienda kaũ, tĩenda maendeeo. Mwene nthĩ endeele maendeeo, mwene nthĩ eteele syĩndũ tĩkata, tĩkũne kũũ ground, tũkwatanei tĩthũkũme andũ ma Masaku. Ainengane syĩndũ sya ũtetheesya mwĩĩtu nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya nĩwamataa kũendeea na ĩmea ngwatanĩo na kwĩthĩwa na matunda maseo nthĩnĩ wa maũndũ moo ala matwaĩĩsya. Natonya ũvika kũũ Kathianĩ, nakomanie na ikundi sisponsetwe nĩ Mheshimiwa Mbũĩ syasomethw'a, na namaasure ngamaete mĩio ya wĩa ya salon. Na ũmũnthĩ ũũ nĩnatonya ũvika vandũnĩ vaa, nĩ ikundi mbalimbali kuma vaa Kathianĩ, Mbee na Lita. Na nĩnatana nĩmapokea mĩio ĩno ya salon, o blow dryers, mindo sya kwĩka pedicure sya maaũ, braids sya ũsuka, shampoos na ingredients ila ingĩ. Na nĩneethwa namathuthya matonye ĩkĩa vitii ũndũnĩ ũũ, nũndũ nayo silikalĩ nĩyũkaa monitor yĩisisya mĩio ĩla ĩnaetie. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kathianĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Damaris Kavoi, nũtonya kwĩthĩla kĩkangĩonĩ kĩvyũ kya ma MCA ĩtina wa kũema kũĩkĩĩthya aũngamĩi na ma mĩlati kana PMC nĩmakwata ndĩvi syoo nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla ĩvanĩĩwe. Nzama yĩ mwanya ya mbunge ya kũthũima ũthũkũmi wa mĩlati nĩyatambũa kĩsionĩ kya Nzaũĩ, vala amemba ma PMC manyungunyĩsya kũema ũkwata ndĩvi syoo o na ĩtina wa mũlati wa kĩw'ũ wa Isololo kwĩthĩwa wathelile tene. MCA wa Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ nĩwenda mũvĩa ũũ kũnengane itumi sya kũselesya ndĩvi sya PMC. ANC, Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na no ya mwiso kwitũ, kwanza inĩtĩkolete ma project ma mũthembo ma kũmba. Nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mũradi wa ndovoi ya Ĩsololo kuma Kĩlĩlĩ, wodinĩ ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba, akĩelesya kana amemba ma nzama ĩno ya PMC mayaaĩsa ũkwata ndĩvi syoo na kũtw'ĩka mũradi ũũ nĩwathelile tene na wambĩĩsya kũthũkũma. Na nĩtwoombĩiwe, ndĩ chairman, nĩ nyie chairman wa project ĩno. Na nĩtwoombĩiwe, kũkovika ona ũmũnthĩ tĩyaanengwa kĩndũ, ona ndululu. Na tĩthĩnĩaa vaa mũno, nĩ project sya mũthemba ũyu nĩitũsaanĩsye kwanza serikalinĩ, ona ndĩsĩ tĩsũanĩaa, serikali ĩsũanĩaa ata ĩũlũ waitũ. Nũndũ nĩyoombie, na tĩsĩ nĩyo yoombie kana ũyũ director nĩwe woombie, kana tĩsĩ nĩ idara myaũ yatũmĩiwe nĩ kenda ĩtũmbĩe mbesa. Twombĩiwe naĩ, o wethĩa ona tĩsĩ o kũkũlya ndululu, tĩsĩ o kwata kĩndũ. Na tathũkũmie mana, tathũkũma mana, mana. Twongamĩa project ya vaulu, na ya vaulu yalea kwĩsĩa ũtwĩka ũndũ. Kwoou nĩseng'ete mũno, na tĩendee na ũseng'a nũndũ wa kũmbĩwa. Ĩla nĩtũ tũnaũsĩkaa na kĩw'ũ kũtransfer kĩw'ũ kĩĩ kyumĩte from kwa Koki to Kathatũ, kĩla kĩkwatanĩtw'e na Ĩsololo. Na nĩtwathũkũmie kuma mwei wa nyanya, na kũka ũtw'a ũmũnthĩ tũtaaĩsa kũĩvwa. Na nĩtwĩthĩĩte tũiseng'a mũno, na tũkethĩa tũiseng'a nĩkĩ silikalĩ na no yatwathĩtwe na twanengetwe kũmina wĩa twamina, na tweteela kana nĩtũkona ndĩvi yitũ, ndĩvi yitũ yesa kwĩkala ta yu nona tũvikĩte vandũ tũkona nĩtũkũmbĩwa. Nthĩnĩ wa ndamũka ya kamitii yĩ mwanya ya mbunge ya oversight ungu wa MCA wa kĩsio kĩĩ Francis Muso, aa nĩmaĩkĩĩthya kana ti mũradi wa ndovoi ya Ĩsololo wĩ w'oka, ĩndĩ nĩ kana mĩradi mingĩ amemba ma nzama sya PMC mayaaĩsa ũkwata ndĩvi syoo. MCA Francis Mũtukũ wa wodi ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ wa Makueni Mũandu Damaris Kavoi aatĩĩe mĩao na kũĩkĩĩthya kana amemba ma nzama sya PMC nĩmakwata ndĩvi syoo ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte na o tondũ ũnaathanĩte. Na kĩla twamanya nĩ kana most of the committees, PMCs, ila syathũkũmie wĩa ũsu itaaĩvwa. Na kũngĩ ithyĩ ũkethĩa maĩviwe kanusu, ũkethĩa ĩsaanĩw'e, nĩ kyaũ kĩla kethĩa kĩendee. Kwoou wĩto witũ nĩ, ũndũ tũnaneenie waziri, waziri atwĩa within 14 days atakuwa amelipa. Yu itasaanĩw'e mũno, tĩithi kwĩthĩwa projects bado itaaĩsa kũĩvwa. Like Ĩsololo ti yĩve. Wathi Ũkalĩma, maĩvĩtwe nusu. Wathi kũndũ kũngĩ ta Nzeni, mataaĩvwa. Wathi kũndũ kũngĩ ta Matilikũ, ĩsu nĩyo nona yaĩviwe. So, kĩla tũweta nĩ kana, tĩnaisye cheki kĩĩ kyaĩlĩte kena kuma cheki kĩmwe, kana ikauma mũthenya ũmwe. Contractor akĩĩvwa, namo ala mongamĩe wĩa makaĩvwa without kũmaany'a. Ũndũ maany'a tĩtĩsĩ mbesa ino twĩthaa tĩtengete sitwaawa va. So, wĩto wakwa nĩ waziri atĩĩe mĩao na ĩthũkũma wĩa ũla waĩle ũthũkũma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ve na vata mũnene wa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa walany'o mweũ wa kũĩvĩa ũiiti wa SHA, nũndũ awau aingĩ methĩĩtwe mainyamaa matekũelewa nĩ ũthũkũmi ũũ wa SHA. Ũũ nĩ kwĩanana na Mercy Wambua Kalondu, ũla nĩ ovisa wa nzama ya kũsisya ũthũkũmi wa mĩvĩa ya kĩsilikalĩ, kana Office of the Ombudsman, ĩla watambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kũsisya maũndũ ma ũthũkũmi wa walany'o ũũ wa SHA ndambũkanĩ ĩla maendee kũtwaĩĩsya nthĩnĩ wa masivitalĩ kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Ovisaa mũnene kuma ovisinĩ ũsu wa Ombudsman nĩ kana thĩna mũnene ũla ũendee kwĩkũmĩla ene nthĩ masivitalĩ me kĩvathũkany'o kauntinĩ ila maendee na ũtambũka nĩ kwĩtha ene nthĩ aingĩ mate na ũmanyi wa kana maĩlĩte ũtambũka sivitalĩnĩ sya level 2, 3 nĩ kenda kũtetheka na kĩnandũ kya SHA, ũndũ ũla yu aingĩ moo methĩĩtwe maitambũka masivitalĩnĩ ma level 5 ta tene na kũema ũtetheka na walany'o ũsu wa SHA. Na among challenges ila twonie va level 5 hospital ĩĩ ya Masakũ nĩ kana nũndũ nĩ level 5, sheria ndĩkwĩtĩkĩlya mo kwosa, kũiita awau kũtũmĩa SHA kwa outpatient, lakini sheria nĩkũmetĩkĩlya kũiita awau inpatient. Kwoou awau ala twakomana namo aingĩ ma outpatient me frustrated nũndũ maitonya kũiitĩwa vaa level 5, na nĩvo matwĩe maiteawa, nĩyo sivitalĩ ĩla mesĩ maiteawa, na meĩwa mathi level 2, level 3, kana kwoou, at the end of the day, they still meũka o vaa level 5. Na mooka level 5, SHA ndĩũmatetheesya nũndũ no nginya, nũndũ yo ndĩalaĩwe nĩ sheria kũiita outpatient na SHA. Kwoou asu nomo mathĩna amwe ala twonie so far, lakini twĩtha tũi collect information across the country, mahospitali monthe, na no tũ visit private hospital na tũsyoke tũ visit Mission Hospital, nĩ kana tũ compile a comprehensive report na tũitũma na report ĩsu kũla kwĩ serikali nĩ kana ĩ deal na challenges isu na ĩ improve services sya SHA. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala wenda yu mũvĩa wa ũiiti vaa nthĩ ya Kenya na ũla wa kaũnti makwatĩanĩe na kũendeea kũelesya ene nthĩ ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte ũtũmĩa walany'o wa SHA kwambĩlĩĩlya masivitalĩnĩ ala ma nthĩ matanamba ũtambũka masivitalĩnĩ ma level 5 nĩ kenda walany'o ũtonye ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ve vata wa system, kwanza, ene nthĩ masensitiziwe nĩ kana mamanye vala maĩle kũthi na vala sivitalĩ ila syĩ kũiita outpatient na SHA. Kĩu nĩ kĩndũ kya vata mũno, na systems ila syĩkĩĩtwe o nasyo nĩsyaĩle kwĩtha simplified. Na vala meekĩa system ya kwasya yu level 5 ndĩkwosa outpatient immediately, maybe maconsider kũstagger that process nĩ kana level 2, level 3 ila syĩ around here syĩkĩe facilities enough na sisupportiwa wĩsa ĩthĩa nĩsyĩkũnengane ũiiti ũla waĩle nĩ kana ene nthĩ maiitĩwe kũu na SHA effectively na maeke kwĩtha me frustrated. Nĩ ndambũka ila maendee na ũtwaĩĩsya kaũntĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũthũima mathĩna ala methĩĩtwe maisonzoma ene nthĩ na methĩĩtwe mainungunĩsya ovisinĩ ũũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na nĩ maũvoo asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Nĩtwasyokethya, matakĩtalĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlya ene nthĩ kwĩkala maithambya maũthyũ moo ĩvinda kwa ĩvinda nĩ kenda kwĩsiana na maũũ me kĩvathũkany'o ma metho ala maendee na kwĩkũmbĩla na kwĩkathĩĩa nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩno ya Kitui. Na ĩndĩ ataalamu measya awau ma ũwau wa metho nĩũendee na kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kĩĩ kumana na mũnyao ũla ũendee na kwĩthĩwa kĩsionĩ kĩĩ kĩla kĩetete kĩtoo kingĩ, ene nthĩ maikũlw'a maĩkĩĩthye ũtheu wa metho kũola ũtonyekano wa ũwau ũũ. Onesimus. Matakĩtalĩ mena ũtũĩka wa kũiita metho nĩmenda ene nthĩ Kitui kwĩtha maithambya ũthyũ savalĩ ilĩ kĩla mũthenya kũsiĩĩa ũwau wa metho na ũla ũnyamaĩtye ene nthĩ aingĩ Kitui. Ndakĩtalĩ nĩsyaweta kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ila syĩthĩĩtwe na mũnyao mwingĩ na kũkĩla kwa kĩtoo, na kĩla kĩtumĩtwe aingĩ ma ene nthĩ makwatwa nĩ mathĩna ma metho, na imeasya ũsũngĩo wa kũepukana na ũwau wa metho no kũthambya ũthyũ kĩla ĩvinda. Wako na shida ya macho, na ningependa kuwarai, hii sehemu ya Kenya kuna kiangazi na kuna vumbi. Hiyo ndio inasababisha madhara nyingi kwa macho. So kuna kitu inaitwa allergy imeenea hapa sana. The way, jinsi ya kuiepukana nayo ni kunawa uso na maji angalau mara tatu kwa siku. Inaitwa facial hygiene. Ni muhimu sana na itakufanya muepukane na shida nyingi za macho. Ndakĩtalĩ nĩsyawete kana ene nthĩ aingĩ na ala mena mathĩna ma metho methĩĩtwe mayĩkwa ũthĩnzi ĩtina wa kũkwatĩkana na nziei, na ene nthĩ ala angĩ nĩmaĩle kwĩsũvĩana na kĩu. Aĩ ngũnenge milioni 1 umye metho maku. No wĩtĩkĩle? Aiee, tiw'o. Kũu kũsũvĩa metho, onethwa mekwalya, tafadhali, tũkaa Kitui kĩla mwei. Vaa ACK, vaa Kitui town, kĩla mwei nĩtũkaa once. Kũu tũsũvĩe metho, nũndũ ũte na metho, metho ema mũndũ mwa. Tiw'o? Vaa tũendee o kwona ala mena nzĩa tũkatwaa Ilovi, namanenge matukũ 17, ve angĩ twonete kũndũ kwingĩ. Na wĩ o vo, ndakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral nĩsyaweta kana nĩkwĩkwa ũkunĩkĩli mbeange kũmanya nĩ kyaũ kĩetete thĩna wa metho Kitui eka kĩtoo, nũndũ wa namba sya awau ma metho vaa Kitui nĩsiendee na kwambata. Mowau ano ma metho especially 60 and above, maingĩ mena thĩna wa metho, na nĩ ĩla ĩtawa mũno mũno cataracts. Cataracts no ũwau wũkaa ũvinga metho, kwĩthĩa mũndũ ndakwona nzĩ nesa, na andũ maingĩ, atumĩa 60 years and above, nĩmethĩwa mena thĩna ũsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa wadi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwenda maovisa ma volisi sub-county-nĩ ya Yatta kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũsyĩmana na mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩwa nĩ nzangili kũvithũkĩa na kũnyamasya ene nthĩ ma Yatta, mũno mũno Matuu na Kĩthimanĩ. Aineenea mathikonĩ amwe ũtũinĩ wa Matũngũlũ, Ndawa ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ volisi kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe mayosany'a isasi na kwasya nĩmeũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũmanya ene mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩka kũvithũkĩa ene nthĩ, ũndũ ũla ũkwasya kũvikĩa ũmũnthĩ vayingwa livoti yanenganwe. Ndawa nĩwaumya wĩtano kwĩ mũnini wa County Commissioner wa Yatta James Chacha atwaĩĩsye ũmbano wa mĩtũkĩ na ene nthĩ ma Matuu nĩ kana kũmantha nzĩa sya kũtumany'a mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Mbili Ndawa eweta ta kwĩthĩĩtwe na wongeleku wa syĩko sya ũsangili isionĩ ithi kwa ĩvinda ya syumwa itatũ mbĩtũku. Vaa area yitũ ya Matuu na Yatta yonthe twĩna a very serious problem ya insecurity. The last 3 weeks, twĩmbĩĩte na isanga sya ing'ei armed na mavuti. Monday ũtukũ, ing'ei nookie Malikiti, Malikiti is in Matuu ward. Na mooka matũla nduka ya mũndũ, na mũthũkũmi akela ũnaamũkie, aathwa kũna ĩvuti, atũlwa kũ. The other week, manaĩ mũsyĩ kwa mwanake wakwa wĩtawa Lĩmbĩ, maimũthelelaisi kwake. Ndawa ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ volisi kwa kĩla ũkwĩweta ta methĩĩtwe mayosany'a isasi na kwathana kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũmanya ene mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩka kũvithũkĩa na kũnyamasya ene nthĩ, ũndũ ũla ũkwasya kũvikĩa ũmũnthĩ vaingwa livoti yaanenganwa. Ĩla veembwa kĩndũ mokaa makosany'a maganda, the empty cartridges, makatwĩa atĩ tũma kwa andũ metawa ballistics. Ala maendaa ũsitati kĩsasi kyu makasya kĩkũniwe nĩ ĩvuti, type ũna, namba siana ũna, na yang'ania. Nĩmosanĩtye maganda mala nyanya. Ĩla moosanisye ya mbee, o mwaaete livoti. Ya kelĩ mwatũma, no mũlatasya livoti. Ya katatũ, mweteele vo waĩ ũũ, nĩ kenda mũati. Ndongoi ĩno nĩyaumya wĩtano kwĩ maovisa ma volisi vaa sub-county-nĩ ya Yatta mavikĩĩe na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũsyĩmana na mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩwa nĩ nzangili ithi kũnyamaasya ene nthĩ ma vaa Matuu na Kĩthimanĩ, na maimosea matambya mai ma kĩ-mĩao. Na as far as I'm concerned, mavuti onthe mekalaa armory. Na vakesa ĩmba yĩmwe yĩ nza yĩna ing'ei, police station syaĩte ũvingwa, makamanthe ĩvuti matũnge vala yĩte ĩmba yĩ. Na yo twenda kwasya now the police ma move with speed. Matũtavya yĩ ĩvuti nĩ yaũ, nũndũ as far as I'm concerned, yĩu yũtw'ĩka yĩ nza, atĩ yone volisi ĩkamanthe, ti ũndũ ũngĩ tĩta conclude ate kwasya yĩu nĩ ya volisi. O ĩngĩ, Ndawa nĩwaumya wĩtano kwĩ mũnini wa County Commissioner wa Yatta James Chacha avikie na ũtwaĩĩsya ũmbano wa mĩtũkĩ na ene nthĩ ma Matuu na Kĩthimanĩ, no kana kũmantha nzĩa sya kũtuumany'a mũuo kĩsionĩ kĩĩ. We are calling upon the Deputy County Commissioner who is in charge of Yatta security team. Twĩ na very urgent meeting. Tũ discuss twĩ katika round table nĩ kana tũ chart the way forward. Otherwise, vai andũ makauma kũndũ kũngĩ moko tũsamĩa kĩsio kitũ tũkĩkala. No ithyĩ taĩle kwĩkala nthĩ tũkamantha solution. Nĩw'a mayasya tĩmanenge information, information, information. Information ĩla twĩ nayo maybe nini. Tamũnenga mũkete mwanewa ndatĩka 5, ũla ũkũtw'ĩkaa nĩwe wĩkĩte ũkethĩa mũmũtavisye. Mwamwenganie vaa na asya nu. Yu tũkatekalilĩte ata? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma waki na mũvĩa wa ũsesei nĩkwĩkwatĩwa kũomboa nyũmba ĩmwe ya ngolova 11 ĩla yĩendee kwakwa na kũkwatĩkana yĩendee kũomboa ngalĩko ya nthĩ na kũekea kĩsionĩ kya kona ya Kilifi ngalĩko sya Old Town. Komishena wa kaunti sya kĩsũanĩ Rhoda Onyanja yu asya kana nĩmathamisye ene nthĩ ala mekalaa vakuvĩ na nyũmba ĩsu nĩ kana kũmasiĩĩa kumana na mbanga. Angela. Aineena kavindanĩ kala watongoesye mũvĩa wa ũsesei na ene ianda maũndũnĩ ma waki kũthũima mwako ũũ wa ngolova 11 na ũla wambĩĩsye kwomoka ngalĩko ya nthĩ, kamishna wa kaunti sya kĩsũanĩ Rhoda Onyanja nĩwaweta kana ĩtina wa kũkwata livoti nĩmavikie na kũmathamĩsya ene nthĩ ala meĩ vakuvĩ na mwako ũũ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũmasiĩĩa kumana na mbanga. Kwa hivyo tuliweza kuangalia na kwa haraka sana tukaweza kuwaondoa wananchi ambao walikuwa wanakaa katika majengo ambayo yako karibu kwa umbali kama wa mita 100. Kwa hivyo tungependa pia kuwashukuru wananchi sana kwa sababu tulipowaeleza kwamba kuna shida waweze kuondoka, waliweza kutusikiza na wakaweza kuondoka. Na usiku wote mpaka saa hizi tumekuwa na maafisa wetu ambao wameweza kuhakikisha kwamba eneo hili li salama na hakuna mtu anaingia pale. We've seen the dangers that are posed by the building. It's in the process of collapse. One floor has collapsed. That means the columns on the ground floor have failed and the building has come down and is leaning toward side. So it continues to pose danger to the public and it needs to be brought down. This we've agreed with the county government and with the developer. Ĩngĩ, kamishina ũũ nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa kwomola mwako ũũ nĩũtonya ũkua ĩvinda yĩasa. Aimakũlya ene nthĩ maikavikie mwakonĩ ũũ kũmanza syũma kana simiti ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na mbanga. Tungependa kuwasihi, kwa sababu itachukua muda ili tuweze kulileta hili jengo chini, tungewasihi kwamba tafadhali muweze kutupa muda, muwe na subra ili tuweze kuhakikisha kwamba jengo hili limekuja chini na pia tumeweza kuondoa yale yote ambayo tunaweza kuondoa pale. Tusije kukimbia pale tukitafuta chuma na mambo mengine. Tungeomba kwamba tafadhali mupeane muda na mkae mbali mpaka tumalize na tuhakikishe kwamba kuna usalama, ndio tuweze kurejea manyumbani mwetu na pia kurejea na biashara zetu zile ambazo ziko hapa. County government na national government na other private sector. Lengo letu kuu mwanzo hapa ni kuhakikisha usalama wa wananchi. Alafu baadaye na expert tuko hapa, tutafanya uchunguzi, tujadiliane, alafu tutaweza kuwapa maelezo kamili. Kavindanĩ kau, mũandĩki mũvĩanĩ wa kũlũnga maũndũ ma myako Lawrence Gitau nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kwomola mwako ũũ o vamwe na kwosany'a syĩndũ ila itũmĩkie kũwaka nĩ kana kwĩkĩa ũkunĩkĩli kũmanya umo wa mwako ũũ kwambĩĩa kwomoka. Aimakũlya ene nthĩ kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte ya waki nĩ kana kwĩsianĩa na wasyo wa mũthemba ũũ, vala yu aweta kana mwako ũũ nũtonya ũvalũka wĩ w'oka, aimenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho. It's important that we consult the built environment professionals. We have enough engineers, enough architects in this country. Let them design your buildings, let them supervise, and the fee for these consultants compared to the loss of investment as we are seeing today is very minimal. From briefly looking at the building, the columns have failed, and they failed because of poor workmanship. And this poor workmanship is most probably because the consultants, the engineers, and the architects were not involved in either the design or the supervision, and if they were involved, maybe on paper. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.